Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ntsuelewa parce que raha ntsona mndru harumwa ye direct. Wakati ikao, s'il s'agit de la vérité, ngaridjo amba ze kweli watukufu, sha karina udja rakantsi, radodjipvaha mafura, na si wandru ikao ngaridjo kao urantsi ye dunia inu. Ndo onesa ya ukaya henu wakati Mnyezi Mungu yadjo rikusudia, harinika, haribaifi wakati ikao sontsi pia ye masihu yo hidja si ulala, heni yadjo apvo tlasi ya uhimida Mnyezi Mungu, hamba alhamdulillah, raili Mnyezi Mungu hani hantsina muo, hata tsami tsishelewa na muo. Ndo uonesa owakomori wontsi pia ya ukaya ye direct yangu inu, inu direct ikao ngamrongozo ho muswanifu waho wakomori ho ujimlifu wontsi pia, ha upande wa kisiasa, wakati ikao ngarambuwao, ngarelewao ya ukaya ye ntsi ilembeleya, ye daula ilembeleya, ye maraya walembeleya, ye diaspora ilembeleya, ye ma opposition walembeleya, ye daula haki walembeleya. Yapvo message yangu inu ngoifanya, ngamuifanyo ha upvezwa matso mtiti wa kisiasa, nandzo niufanye heni mwanadamu yaelewe izo yadjo kandza yaelewe. E message yangu inu aswili ngamrongozo ye daula ya Komori, yaani le gouvernement. Wakati ikao ngasi harumwa wakati ya uona haya. Ngasi harumwa wakati wa uona haya, wakati ikao ngarambwa ukaya kamtsuona ze haya, sha mdzihiye mafu, baanda ngamwandzao intérêt personnel. Na pvanu intérêt personnel, yo ketsina maana wakati ikao ze mali ikao ngodjo zihundra, ha utajiriha, izo kazitsina hata maana wakati ikao ngodjo hufa uzirentsi ubale bafuta ndje oho waswili yariumba. Nwambiwa Komori ukaya owindji wahanyu ndo mbushiriani heri na unono na swiha, wakati ikao richange climat, haina mndru ikao ye fragile, hau ye allergique, yo udjo bahatishiwa, hama ndami tsibahatishiwa, tsibahatishiwa wakati ikao le buhuo ngilo, ye nkoho ngiyo, sha ndo udja pvanu lonese mbapvi wakati ikao omwisizoni pvanu, ngasina combat ya maha miraru yahusu politique. Ye politique ikao ifanyishihao riamini ukaya owasitone we sirikali, nanu warumwa ye sirikali, karitsuona omalani ikao ndo wandzo waripvehe. Mimi tula mwatukufu mpartage video yangu ngamandzo nrongoze ye daula ya Komori. Nrongoze ye gouvernement ya Komori. Ha ukaya, pvanu isiwasaya ngaramba ukaya owalo hunu manga, ngwandzo wa manifeste kwatsusiha Komori. Harudi ngarono ukaya badi hata nyinyi mlo iho Komori, mgouverna wentsi kamtsudja manga. Ha ukaya kamtsuhudja. Nasi ngariamini ukaya, eze siwa za Komori zo zine, nana ye shatsanu Marseille. Rambe shatsanu Marseille, o udziro ikao ndo ulio, ngapvo djilio ndrongo ikao za upulivu sheo, nyi daula kamtsurambwa raili mkantsi, kamtsina mba fikira, na wotsi utsovwa adabu, itso tsi mdji upviyo. Kamtsina mba fikira, na wotsi utsovwa adabu, itso tsi ndo mapvoshoni hanyu. Mwono ya ukaya haini wakati, pvwadja mndru wa daula. Hau pvwandzo pvwadje mndru wa daula hunu Farantsa, katsushinda yahundra wandru watimizi wane, hau wandru watsanu wa mu accueil, hau wa mrenge. Même si izo za fundi watru Youssouf Mohamed Bwana, ye accueil chaleureux yafanyiwayo, mi ngamwono ukaya ketsina rendement, sha mi ngamwono ka upande undru djina ngapvo rendement. Ha ukaya ye heli, ye ntsi yahatru, yiliyo, neze taabu ziliyo, neze problème ziliyo, ridjuwa ukaya ye raisi wahe daula hadjo handza yadje mahala dja Marseille. Ne mana tso hudja ndapvo kaka djadjo paro djerengwa hama ndeli Youssouf Mohamed Bwana yarengwa. Emana nandzo nwaswili ndapvo watukufu. E mahala mimi nandzo niwaswili, ndo uonesa ya ukaya, ye daula mdja wakati wakaubidi mkentsi mfikiri, ye namna wabidi mke nda nyinyi wana wa Komori. Haswaswa nde diaspora. Ikaubidi mdje harumwa wakati wa udja harumwa table ronde, itsotse nde dialogue mwivumbuwao, mwundre namna haukaya, o Wakomori wa Mtsuwani, o Wakomori wa Mrabihani, ende heli inu jusqu'à quand? Yeni baki heli inu hata ntsu ndayi? Ye nyinyi kamfikiri, ye nyinyi kamwelewa, ye nyinyi kamkantsi, mwaona ukaya pvanu ngapvo ndrongoo ikao zo unuka nayi. Pvanu ngapvo ndrongoo ikao zo upulivusha. O usiku ye diaspora positif yani, nde wandru wa soutenir ye gouvernement. O usiku waka usubuti wadjitowe ho mondani hawo, wala ye bangweni, wo ndo usiku ye mouvement yahe le 3 juillet. Wadjitoleya wamba waka ukantsi wahadisi ha faida zahe mwana Mkomori ho ujimlifu, pvwatsina hata politiki pvo hari. Yo ndo usiku wendji wahanyu mwalawa mondani, mwadja harumwa e parc ya Lekane, mwakahudja msubuti mdjipvenuwe raili ye mouvement iyo yahe le 3 juillet ikantsi ha uparo wa Komori ntsi pia. O udziro nguwo ndapvi? O udziro ukantsi hapvo ya ukaya, nyi wandru mshangilio Azali Assoumani, ye gouvernement ya Komori, kamtsina biswara na hikima ya welewa ya ukaya, pvanu ye heli ye daula hau ye raisi wahe daula yatsodjuwa hudja Marseille, iyo ngiyo sawa ni walo hunu watsodjuwa hudja Komori. Ngamdjikazao ya uka nganyina wanadamu ikao walo hunu Ulaya, wamshangiliaoni, hari wandru wahe mouvance. Ikao bidi wandru wahe mouvance wanu, wamwambieni réalité ne ze kweli. Hauka mionano yawo ngiyo mionano ya ndani, ya utsatsaya. Sha kwadja paro, wala kwatsina garantie ya ushinda wahime, wa accueil mndru wahe daula hama ndeli Yusuf Mohamed Bwana ya accueillo. E mahala nakandza niwaswili ndapvi? E mahala mi nakandza niwaswili, raisi wahe daula, ridja harumwa wakati wakaubidi ulamhe ye esprit yaho, yelewe ya ukaya, pvatsina diaspora, kapvatsi djoka uparo djohenda harumwa yentsi. Pvatsina diaspora kapvatsi djo avancer harumwa entsi ya Komori. Pvatsina diaspora kapvatsi djohenda harumwa entsi ya Komori. Wanu wambao hakaya RDDC, inu itwe ndola ni mtukufu wa Faki Mradabi. Faki Mradabi ikao ridjuwa karangu dolo de birlo na 3 ans. Nge hunu Ulaya, e maesha yahe pia ngayo Ulaya. Nguwanilio. Haka ubali ya dzina la diaspora, si wasa hari Mtsuwa. C'est-à-dire kati. Hauka e diaspora yatsanganya o wendji. No wendji wahe diaspora kwatsu soutenir ye daula. Na mtukufu Faki Mradabi, hudja hurawa ye drapeau yahe diaspora, wakati kao kamdjatimiziwa tsanu. Si raona mkontsi wa juzi wa Yusuf Mohamed Bwana, raona ye accueil chaleureux. Rawana wazalwa pvanu, rawana ikao wadja nyumeni, ra wazee wahatru wenda wamu accueil, wana wendji wenda hata wado djuzisa, c'est qui Yusuf Mohamed Bwana? Yusuf Mohamed Bwana wetsi mndru ula na parti. Hashindi hadja hunu Farantsa, hatsanganya ye Komori kamili, waka harumwa mkontsi wa shiwara, nyi wanadamu ikao mwamba ngamsoutenir gouvernement, kamdja paro, même nda harumwa mafuko yahanyu, mko ulala, kamdja paro shinda mwatsanganya wandru watimizi 10. Idja wakati mtukufu Faki Mradabi, ikao hudjuha huwana Faki Mradabi Paris, hudjuha huwana, huonesa ha dzina la diaspora, finalement kudja paro onesa zembi zidjiriyo ne tabu ihundrawo diaspora, sha utsokantsi djuma ureme ya kotsi raisi wahe daula. Uhimilia ureme ya kotsi raisi wahe daula pendant beaucoup des années. Na unga hunu manga. Uhimi huonesa wo mdjo wahe ambassadeur wahe daula, ulo iho Paris. Ye ambassadeur wewe ya hadja, kadja hunika valeur. Kadja hupara ya u accueil. Na nyi nganyi paro nyo waili hau ignorer. Idja wakati ikao ibidi mréveiller. Mretse ze cinéma. Ba pvanu hayini mndru yabaliya profit, kadjaparo waswili pvahanu. Mnyezi Mngu katsudu waredjeza dingoni. Yapvo ngamronesao uka nyinyi wana wa CRC, nyinyi wana wahe RDDC, nyinyi nusu yanu wana wa Orange, mbaliya esprit fantôme. Haukaya kamdjaparo heya mwaonesa mbi zidjiriyo, kamdjaparo heya mwaonesa upulivusho udjiriyo, kamdjaparo heya mwaonesa ukatili udjiriyo, kamdjaparo onesa ezitsonda harimwa entsi, kamdjaparo heya mwaonesa emahakama pvuyalio mayi. Sha ze ndrongoo zontsi piya ziko ukaya, nyi ukantsi djuma uremeya ye gouvernement kotsi. Namnadjo wandru hama ndanyi mtso ukantsi mwandja mwendani hanyu, mwadjibaliliya mwabazi hanyu za hanyu, wakati ikao kamtsuona ndrongoo zavanseo, kamtsuona ndrongoo zendao, sha hunu mliyo manga. Nyi mtsongo wamba ukaya, Belu ngudjo, Belu ngudjo, nyi wandru wa CRC, Belu kana uparo djo subuti, wale kahadja, kadjadjo hundra wanadamu watimizi 10, wala hata faye kadjadjo enda tamba pvanu. Même mlale ukali wa wanadamu 10. Pourquoi ye raisi wahe daula utso uréveiller? Apvasa rizambao. Waelewa ya ukaya ye diaspora ngiyo très important. Pourquoi ye raisi wahe daula utso uelewa ya ukaya pvwatsina diaspora kapvatsi zidjo henda? Pourquoi ye raisi wahe daula utso uelewa ya ukaya owandru waho walio hunu Farantsa, wanu harumwa 100%, wao ngwao 0,1%? C'est honte. Wakati ikao ngammonao ya ukaya pvo dja mwana Mkomori yadja hunu Ulaya, yatso harumwa gouvernement, sha yo urengwa shi mastehi, yo urengwa shi fadhwahaya. Nyinyi kamtsukantsi mwadjifikiri raisi wahe daula, sha ngammono ya ukaya yao maesha hokantsi mdjimilikishe. Kamtsono ka ye diaspora inu ngiyo aula hane ze ndrongoo zontsi piya. Kamtsono ke diaspora, baishe owanadamu wani manifesteo, wanu wanadamu ikao kwatsina vision na direction. Hauka wanadamu wa manifesteo, wanu tsi wanadamu walio na vision. Sha ngwa babu hao comme ça. Sha, si nde rilo na valeur harumwa entsi ya Komori si diaspora. Sha, baanda mkantsi harumwa entsi, ngamlao wanyishe. Ngamlao ndanyi na ze famiyi zanyu no wana hanyu. Ngamlao ndanyi ne midji yanyu. Kamtsina mba fikira mwifikiriyo ye mwana Mkomori haswa haswa ndo ulo Ulaya. Wanu rado fikiri uka wabaliya le dzina la RDDC. Nyi wanadamu mwabidi mrilawe swafi haukaya ye RDDC iyo itsanganya ho ujimlifu ye diaspora. Faki Mradabi. Waka wabaliya le dzina lahe RDDC. Rado fikiri ukaya ye RDDC inu, inu ngwaniliyo owana wa Komori, walo harumwa ye Ulaya, heze faida zahe mwana he diaspora. Sha RDDC inu, inu dzina la ndrabo, désolé, la kiunafiki. Wakati ikao wanyi ha wanyi, kamdjaparo heya mwaonesa mbi zidjiriyo. Sha haina mba ndrongoo ndo uremeya raisi wahe daula kotsi. Ndo hamba émergence 2030. Ndo hamba émergence 2024. Ndo uremeya makotsi. Yende heli nu jusqu'à quand? C'est comme ça jusqu'à quand, watukufu? Idja wakati ikao raisi wahe daula ibidi yadjuhe, ya réveiller, yangaliye ye Ulaya, yatsahe namna waho mkontsi waho wana wa Komori walo hunu Farantsa, ba wendji kwatsu mwandza. Hauka izo nde ze kweli. Kamkaradhi rado hambe réalité. Na mkeradhi rado hambe réalité, ritsike wanafiki ba pvanu. Heli ribabu hao ya demo maikao Mnyezi Mngu ngudjo ribaya ze hanywa. Heli ridjikazao ya demo maikao Mnyezi Mngu ngudjo rimetefa. Heli ribabu hao ya demo maikao sontsi piya ngaridjo unga madjitso. Haukaya sontsi piya katsuone logique. Fakiri Mradabi, mtukufu, mhuu wangu, mze wahangu ikao ngamu respecte. Ye ambassadeur yanomewa, ulo Paris, wola yeka waniliya Azali hama nde luko mwaniliya. Na uhubaliya dzina la raisi wa RDDC. Raisi wa RDDC wo raisi wahe diaspora. Rangu leo kutsi raisi wa diaspora. Hauka raisi wahe diaspora, wo tsi raisi yabidi yakentsi yadona intérêt zahe e gouvernement. Wo tsi raisi yakentsi yabidi yadowaniliya ye ani raisi wahe daula. Sha wo mdru ikao yabidi yaonese ze intérêt zahe e diaspora. Kamdjaparo. Sha hudja, Haila biswara yaho mtukufu, uko wanilia, ila iswahi daula. Wakandza honese ya ukaya, kwatsu compter, kwatsu huwaza, kwatsu calculer, ba finalement, wambe ambassadeur, ni ambassadeur uwo rahe djadja, uhime pvanu humwanilia, humtukuza, rahe dja kadja Farantsa. Ngawe Paris nawe naye, kadjatso hupara, mwatsu hadisi. Kadjatso he inviter, mwakantsi table ronde. Yapvo namwelewe, ya ukaya ngasi harumwa wakati wa ufanya apaisement, wanu wafikiri yentsi. Sha karitsi harumwa wakati wa mbilana ndrabo na msasa, raisi wahe daula, Al-Imamu Azali. Pvwatsi ne diaspora kapvatsi djwenda harumwa entsi. C'est vrai, ngapvo ze mali zindjiyao, ze mali fantôme, izo ngamdjo utoma pvoshoni hanyu, ngamdjo udjitadjirisa. C'est vrai, karidja haraya. Sha, est-ce que ngamwona ukaya iyo faida, eyao manufaa? Hauka o usiku, wanadamu wakauhundrana pvwadzima, wanu wambao émergence, na wanu wambao wandru wa e diaspora positif, wo usiku wakausubuti, wase Mtsandzani, ndo usiku ye mouvement yahe le 3 juillet, wamba ngwawonanao le 3 juillet, hunu le Kane, raranga ze risque, ramba ngaridjo ufanya le bundjilio, rali wandru wahe daula haki, wamba kazina ufanyishiha, rawambia kazidjo ufanyishiha, heni djo kaudjiri na zidjiri, ridjitwa fidia, ula ndo usiku mwakausubuti mdje Mtsandzani. Rangu pvala kamdjaoneha. Mikontsi shiwi na djana mwifanya onyi wandru wa émergence. Hau nyi wandru wahe gouvernement. Mwifanya hunu Farantsa. Kamtsona haya. Raili kamtsina mdru wahe gouvernement. Mdjo kausubuti mumbe harumwa local. Mwafanye mkontsi. Heni usiku ngamtsongwa ba Belu, Belu ngudjo, Belu ngudjo. Na ikana paro djo subuti yadje Marseille pvanu. Izo kamtsona haya, kamtsu amini ya ukaya Marseille nde cinquième île de Comores. E wandru wanu wadjao ngamwatwao harumwa mabada. Ngamkontsio harumwa canapé mtsatsaya. Mhadisi. Izo ndrongoo zakaubidi zimréveilleni. Pvanu ra wanu wa mremaoni. Ranyu mlo harumwa ezi. Nyi tsi wandru wa ukantsi mfikiri. Mwone ukaya. Ribabuha plusieurs fois. Kapvatsi zishanjeo. Ribabuha plusieurs fois, kapvatsi hata zendao. Raisi wahe daula kutsona ya ukaya, pvwatsina ye diaspora, haswa haswa Marseille, kapvatsi djwenda Komori. Pvwatsina ye diaspora, haswa haswa Marseille, kapvatsi djo avancer Komori. Izo ndrongoo ikao katsu mwafilishani, katsu mnikani biswara, katsu mnikani upvezo matso. Yo nde mana katsu mwengani, wala katsu makeni respect. Nyi gouvernement, sha ngarimwambieni ya ukaya, kapvana ladja yalitsuhupva. Ridja harumwa wakati wakaubidi mfanye mbani kwamba apaisement. Na mu apaiser wandru wakentsi mundre namna, haukaya urisa, wakati ikao, mmono heli, Youssouf Mohamed Boina, yarengwa, no wakomori ha ujimlifu, na weitsi gouverneur, weitsi ministre, weitsi raisi wa daula, weitsi mndru ulo na parti, wakomori wontsi pia wamrenge, shi chaleureux, wamtukuza. Mmono heli ye Komori yadjuha. Mmono harumwa 15 000 personnes, wandjia harumwa la salle, wamu accueil, yapvo nyi gouvernement namkubali. Ya ukaya, kamtsuandziwa hunu Ulaya. Na muhundre stratégie, mu apaiser, mpare wana wa Komori, ha ujimlifu wandru djwa kentsi table ronde. Ba ike ngapvadjo kauka dialogue. Sha idja harumwa wakati wa udja, we raisi wahe daula u apaiser, wangalie ka kweli, hulatsa zindji. Hauka wendji wahanyu, ranyi ma ministre, ranyi ma directeur, nyontsi pia, nganyina ze famille zahanyu hunu Ulaya. Nyontsi pia, nganyina ze aswili zahanyu hunu Ulaya. Kamna usubuti mdje Ulaya, kamna usubuti mdjipvenuwe mdje mwone ze famille zahanyu. Kamna usubuti mdje mwone wadzadze hanyu. Kamna usubuti mdje mwone owana hanyu. Kamna usubuti mdje mwone owanashe hanyu. Halafu izo ndrongoo zakaubidi mwone haya. Izo ndrongoo zakaubidi mwone sa ukaya, wanu wamba serse walo hunu Ulaya. Eka wanadamu wamba kweli, hau wanadamu walo na biswara, ikaubidi wahambie vérité, raisi wahe daula. Haukaya, wanu ikao ngwafanyao mikontsi haina usiku ya homo ndani hao. Watsudjo subuti waronga mna local, mna local ikao kwana uhundra hata wandru watsanu wende. Ikaubidi wazie dingosi. Na mzie dingohi. Ba kamtsina hata maana. Ye mwangu Faki Mradabi yule mwanadamu yarenga risque. Yababuha plusieurs fois. Yarongoa plusieurs fois. Na pvo hamba ye mreprésenter ye diaspora. Ye diaspora inu yaho wendji. O wendji kwatsi harumwa ze fikira zahanyu, wala o wendji kwatsi udunga bo Faki Mradabi. S'il vous plaît. Namlantsi le dzina la diaspora, la ukaya président wa RDDC. Président wa RDDC watsuparo djuwa waonesa ukaya ezidjiriyo ngizo mbi. Président wa RDDC watsuparo djuwa waonesa o upvulivu sheo ne criminalité. Président wa RDDC watsuparo onesa ukaya emahakama ngayo mayi. Président wa RDDC watsuparo tsaha ye faida ya ye mwana mkomori ulo Ulaya. Huwaniliya zindji, hwamba zindji. Ridja wakati wabidi uziye bo Faki Mradabi. S'il vous plaît, arrêtez. Woki harumwa logique ne vérité, mtsahe namna ye raisi wahe daula yaparo wana wa Komori ho ujimlifu. Mziye ze ndrabo. Ba wo mndru wakabidi utukuzwa ne gouvernement inu wahurapviya. Niridi ndrongoze. Wanu wana wa Belu, ikao wa CRC, namletse cinéma. Mletse ze batani zahanyu. Ba nganyi hunu ngamwonao. Kamdjadjo shinda mpare wanadamu 10. Mwende harumwa parc rangu. Hau mwende harumwa mkontsi. Hau mfanye djizo Sufu Mohamed Bwana afanyiwa. Kamdjadjo shinda. Yapvo leo mtsidjo mndru amba ukaya, Belu tsuwo, Belu ngudjo hudja, Belu ngudjo husha, namletse ze cinéma. Rike harumwa réalité ne vérité. Raisi wahe daula, mtukufu Al-Imamu Azali, idja wakati wakaubidi ureme mihono harumwa ila tabu yaho. Wambe ukaya, wana wa Komori, tselewa mi raisi wahe daula, qu'il pleut, qu'il neige, raisi ndawe, ngowandzo mkontsi wa kikweli, ho usoni mwa ye diaspora, wakati ikao, c'est honte, raisi wahe daula, yadja omanga, yatso ushinda, yadja harumwa ye, yaani, ye cinquième île de Comores, Marseille. Yadja fanya mkontsi, wala mwana mdzima ye gouvernement, yamba ngudjo Marseille, yadja rongoa shi chaleur. Dja Sufu Mohamed Bwana. Iyo ndo upande ikao ça me fait mal. Désolé, eka mndru ngo ke mbani ndele buhuo. Sha ndo mwambiani ya ukaya, s'il vous plaît, o wanadamu wakautsonga nyinyi wandru wa RDDC, na nyanyi wandru wa Orange, na nanyi wandru wa CRC, msubuti mbuwe ze hanywa, nde mouvement hele 3 juillet ikao Thuram, na Hamada Mbaye, na mze watru Shabani, rirongowa hadjiku, riparo wa Komori, dje ritsahe ze faida zahe mwana mkomori harumwa diaspora, rifanya mkontsi wa shidangweni, wendji wamba ngwamenyao, ruwambia namdje kanyi wanaume, ba ngaridjo kapvo ngaridjo mafronteni. Wo ndo usiku makao subuti, mlao mapvangani kao ndo mwandjia, mdje harumwa mkontsi uwo. Rangu yapvo mwadiso, shishote, harumwa wana nyumba hanyu. Izo djuka dza rumwambieni. Wakomori walemewa. On a besoin de la réalité. On a besoin de vérité. On a besoin ya ukaya, on a assez. Pensez un peu ye makaburi yanyu. Namzie. Azali ngawe ne famille yaho, ngiyo hunu Farantsa. Kuna kausubutu wambe ngodjo Marseille djo uwaone. Msaidie, wendji na wendji, kiki, tout le monde. Nganyina ze famille zahanyu kamna kausubuti mdje hunu Farantsa mwambe ngamwaonao. Enyi tsi wanadamu wakaubidi apvasa mpense. Nyi tsi wanadamu wakaubidi mfikiri. Nyi tsi wanadamu wakaubidi mwone ukaya le dzina la RDDC bidi life. Haukaya mndru wa RDDC, wo kado amili ya hundra djina, wo mndru tsaho ye faida he mwana wa ulo harumwa ye ntsi ya Ulaya, ulo Farantsa. Nanyi kamdja paro hiya mwaonesa ze mbi zidjiro harumwa ntsi inu, kamdja paro hiya mwaonesa ze mbi zilo Komori. Izo nde ze ndrongoo ikao rikandza rimwambieni. Haula wamba pviyo. Ndjo nonese, o Mngu rengo wa mze wahatru, fundi wangu, Yusufu Mohamed Bwana hunu Farantsa. Ye marunda tsi dala, sha yala marunda hosomwe gouvernement. Haukaya kapvatsi mwana gouvernement, yadjo subuti yadje Marseille, ngeri djirambe, yarengwa, hama Yusufu Mohamed Bwana. C'est honte à vous nyi gouvernement. She pvondze kwanza na behiri. Ngamwandzo mdjuwe nyi wandru ikao ndo makaurenga mheshimiwa Yusufu Mohamed Bwana, mdo djuwa ya ukaya, mumtria harumwa piège. Hauka Yusufu Mohamed Bwana, we fundi, ikao riaminiyo ze fikira zahe no watwaniya wahe. Sha ngena besoin mumdunge. Mdja pvala mumrenge shi chaleur, mumrenge shi fadhwahaya. Haudja, mwonese différence. Yahe wanadamu ikao walo harumwa gouvernement, wakati ikao wao ngwadjadjo subuti wadje, wale udja hunu wadjo vuluzwa tomati. Ngari aminiyo, sha heli mwamrenga, ikaubidi mumdunge. Ikaubidi mumdunge. Mumweleze Yusufu Mohamed bwana udjisa. Haukaya kapvatsi mwandziwa na mtukufu ama Ahmed Abdallah Mohamed Sambi na Abdallah Agwa. Mtsidje mrabiya ndrabo. Heli mwadjuha mwapvaze djagila, neze sare na subaiya. Mwaonesa utukufu wa fundi watru mwenda mwamrenga, yo nde heli mwabidi mfanye mse Komori, mwende mwarenge ntsi. Mwende nyontsi piya ba wala alaka, eka mwende nyontsi piya, kapvatsi ni jeshi, ni gendarmerie, ni FCD, yadjo subuti wambe ngwadjao ho aéroport, wafume wanadamu 200, wanadamu 300. Kapvatsi mndru yadjo subuti yambe ye prison ya Komori, kedjadjo shinda yetru wanadamu 300. Yo nde pvanu makaubidi. Sha, hadja harengwa shifadho haya, mtukufu fundi watru, Mnyezi Mngu nahuprotège, yahuvukishe, sha, ewa hurenga pvala uhambiya ndrabo. Haukaya, haini mdzima udjo mpara harumwa appel, ngudjo hubloquer, kaipasa mwambe namdje mdungane. Rema opposition, mi ntsi harumwa ma opposition. Hauka ma opposition, owandru Hasani Hamadi, ne wanyawe, kedo handza wamdunge, wase Komori, wao ndo wala wandzo dede, waniliye ntsi wadje warenge wayangamize. Ngarandzo mara yao windji wahao. Owazee wahatru, owadzadze wahatru, wasare na subaiya na djagila. Makosi kula mdjuhe mdunge Yusufu Mohamed bwana kaizo kweli. Mtsidje mfanya dja Abdallah huyafungwa, mdje mdo djusa tricot za Abdallah, na t-shirt za Abdallah, na miharuma ya Abdallah, mdo amba libérer Abdallah Abdou Hassane. Mtsidje mfanya dja Sambi. Ba Sambi haka hunu, nyi nde mwamnika fikira mwamwamba siha. Siha bo mheshimiwa Sambi ba ngasi ndawe. Sambi hasi, mwende mwono eza hundra Sambi. Nge magobani, mbaki hunu ngamtsongo udjusa mapancarte. Mbaki hunu ngamtsongo udjusa mapano, libérer Sambi. Zintsi ndizo mwandzo mdzizifanye Yusufu Mohamed bwana. Yusufu Mohamed bwana hazalwa harumwa mdji wa Kisudja, sha we mwana mkomori aswili. Nanyi ngamwonao ya ukaya izo mfanya owandzuwani, kwatsi pvwadzima nanyi. Owamwali, kwatsi pvwadzima nanyi. Contraire, wabidi wake konyo ndzima ndo nanyi, wamrejeteni. Yapvo leo Yusufu Mohamed bwana, yatsende hafungwa waeshe. Yatsende hatabishwa waeshe. Haukaya eka hende hatabishwa waeshe, romwonani mdjusa wana mapano, mndru ngudjo ndo mtsa, hata ngardjo dja harumwa ze place zahanyu, rudo mdihani rumremani mabe, parce que apvo nyi wanafiki. Eka faida mwifanya ngamwandza Yusufu Mohamed bwana, yo siha, yende yarengwa, mdje mdo djusa mapancarte, ketsina tamana. Eka ngamwandza Yusufu Mohamed bwana, watwaniya wantsi, yo sa Komori, yende yafungwa, mdje mdo amba libérer Yusufu Mohamed bwana, izo mzifanyia Abdallah, Abdallah hafungwa. Izo mzifanyia Sambi, Sambi nge yapvo. Abdallah Abdou Hassane hakana confiance yahanyu nyontsi piya ya ukaya ngudjo vuka. Abdallah Abdou Hassane hakana confiance ya ukaya yo rengwa kana udure o prison. Abdallah jusqu'à maintenant ngo prison. Nge harumwa tabu, ngu souffre. Izo nyontsi piya nganyi hunu ngamfanyao tricot muhuza. Ngamfanyao miswala muhuza. Muhamba Abdallah, Abdallah. Ne mapesa yao Abdallah katsundra hata faida. Yapvo epvo inu, izo ndjo kaza mwambiye. Nyi wandru ikao, ndo mwa accueil. Ye accueil chaleureux ya fundi watru Yusufu Mohamed bwana. Mwamfanyiya yo, juzi. Paris na Marseille. Eka nyi wanadamu wa kweli, préparez-vous et descend avec lui. Hauka ngardjo baiki hapvuha, harumwa mdji wa kiwatwaniya, mdji dja mkazi, riamini ko masudja, sha kwana usubuti wawane na daula. Kwana ushinda wamfunguwe, iyo ngamwambo. Mkazi kwatsina nvuu za ushinda wane na gouvernement. Iyo ikaubidi nyontsi piya mprépare ze billet. Mwenese utukivu, mwenese watwaniya, mwenese initiative, mwenese uhuriya wahe ntsi. Haukaya, ola tsi mndru ulo na parti. Sha ola mndru ikao, yadjitoleya ha usubuti na usudja wahe. Sha usudja wahe, kana uparo shinda yasise gouvernement waeshe. Walo mdji wahe kwana ushinda wasise gouvernement waeshe. Ikaubidi ye ntsi wadjuwe. Na mi ngamina twama ya ukaya, ye Komori yahatru, watsudja djuka uparo djo djuha, wakati ikao Ndzuwani na Mwali, walirapviha si diaspora. La plupart yaho wananyasi wa Ndzuwani, ngwaheyao ha u contre ye diaspora, ha u contre owangazidja ikao ngwa manifesteo. Hauka contre. Yapvo heni mdru ulo na hikima, na mdru ulo na upvezo wa matso, na elewe yarambuwe, ya ukaya, ça c'est le moment, ya wandru ka konyo ndzima. Hautsahe vérité ne réalité, hauwaniliya ili yentsi ibasauhe. Sha eka ridjwandza ridjwamba, ema opposition waka pvala djana, wadja hunu na wasihi. Mi ntsureve Mamadi yake raisi, nguna ripvwene shari. Ntsureve Mwinyi Baraka yake raisi, nguna ripvwene shari. Ntsureve ridja. Hata wo, we idjo kili ya uka kadja paro ruma. Wo ça va. Sha hata yeye, baada hakarumwa ye ze voti. Ze référendum. Hakarumwa ze assises, j'ai pas confiance en lui. Rangu tosha, rangu wanadamu wao, wo wanadamu ikao, mimi Turamu, je rêve pas de les avoir être président. Ntsuomba Mnyezi Mungu, wo wanadamu wao wakaye. Yapvo mimi Turamu. Yeka tsamba Yusufu Mohamed Bwana bo avuka, yadungwa, ngarelewa, ngarambwa, namrantsi ze cinéma. Kamdjamba ngapvo dictature Komori. Kamdjamba ngapvo dictature Komori. Izo mkohamba harumwa emabundjilio yahanyu, ne madamano yahanyu, mparo djuha, mtsaha projet, na mko pvwadzima. Na izo ikao ndo mwandza, itso tsi insulte na makalima mayi. Na ukana rafa kwentsi. Yusufu Mohamed Bwana ula watwaniya wantsi. Ula ye shujaa. Hadja hunu Farantsa, hadja mumeta mpiège. Yeka nguso ibidi mumdunge, nanyi kamna umdunga. Yapvo ngwambo Azali ngudjo isha mdru ulo hunu, ya Bernard Ramsise, na mdjo nyontsi piya, nanyi ngaridjo mwamba ukaya ngapvo dictature, mwamba kapvatsi démocratie, yapvo ngudjo kosi hake tranquille. Yapvo ngaridjo kana confiance. Kana pvadjo kana confiance. Wakati ka Yusufu Mohamed Bwana nguwaniliyo yentsi, na yentsi ramba irengwa ne dictature, iyo ndeli mkohamba. Mwamba yentsi wandru ngwafungwao, pvatsina sharia. Koma Yusufu Mohamed Bwana tsudjuwa ngwafungwa. Namdjuhe mumdunge mrantsi ze cinéma zahanyu. Namdjuhe. Na sisi, yema opposition, wao tsi nda undjwamba ukaya na watrende. Non, je suis pas là. Na wadjuhe piya, ranyi wababa wa Hasare na Subaiya. Mrantsi ze cinéma zahanyu. Nanyi wadzadze wa Sare na Subaiya. Namdjuhe, mdjiprépare. Mtsindze ze biya mumdunge Yusufu Mohamed Bwana. Ba karitsina besoin mtsongo hamba. Usiku ndjo kwenda fidiya. Yeka Yusufu Mohamed Bwana hafungwa. Tsiwono mbayiza wangu, wadjusa mapano na mafoto, na mlibéré, karina mbani nafasi. Ngaridjo hudja mwe mabangwe ya madamano yahanyu ruwane nanyi, rimziyeni mwambe namrantsi ze ndrabo. Sha Yusufu Mohamed Bwana kedja mérité yadjusuza mapano, i mérité ya suivewa. Ili yentsi yende ya basauhi. Ngamdjuka izo ndedjo mtukiyani he vérité. Haukaya, urema kotsi rireme Abdallah Abdou Hassani. Urema kotsi rireme ya Sambi. Urema kotsi rireme wanadamu wendji. Ngwao dahu. Ye faida hindri? Ngwasubiseo catastrophique za taabu na maesha madziro, prison. Wendji na wendji ngwawaulwawao. Kapvatsi mahakama. Zindji na zindji zifanyishihao. Kapvatsi jugement. Ndo ubabuha. Ndo mkontsi, udo insulte utsona hata muradi. Ndo hamba mbi, itsona hata maana. Ngaridjo uzamba. Namdjiprépare, mdje mnitimizi. Sha eka Yusufu Mohamed Bwana harengwa Komori hatabishiwa, hafungwa, riwono mbayiza zidjomba, wende harumwa ze place publique, wadjusa mafoto ya Yusufu Mohamed Bwana libéré, wa wanadamu wanafiki, ngarandzao wandru wende ho udjimlifu, wandru wende wake wendji, lalaka yentsi ngedjo ubasauha. Lalaka Mnyezi Mungu ngudjo rinika kabuli, wakati ikao kapvatsi mndru adjo handza yentsi itsi avancer. Kapvatsi mndru adjo handza yentsi itsende hule. Hauka pvo si wanafiki. Haulawa iyo. Wakomori watukufu. Ye video yangu inu, ho muswanifu ye video yangu, nambiye ye gouvernement. Ya ukaya honte à vous. Nyontsi piya nyi maministre. Nyontsi piya nyi madirecteur. Mdjo handza mdje manga mwone ze famille zahanyu. Kamtsuona haya wakati ikao owadjeni waona o ikao ngamlindwao harumwa ze place haulolwa gugu. Kantsu lamwani ze esprit zahanyu. Mwone ya ukaya ça c'est le moment ya udjuha. Wandru wafanye mkontsi wa mkoba dzima, wahundre solution, wahe diaspora, be diaspora inu ndiyo baliya entsi. Sha, pvanu nyi ya diaspora, ho mkontsi wahanyu wa juzi la mwanani, ika kweli, pvanu ngapvo solution radjo shinda risubise yentsi. Ngasina ndrongoo zindji la kabla izo ndo avantage harumwa diaspora. Zadjo mettre en échec ye gouvernement. Ndo ubloquer ze agence. Ho udjimlifu wahatru. Ndo ubloquer ze aérienne. Ho udjimlifu wahatru. Ili ye gouvernement wa reconnaisse ezidjiriyo. Sha izo kamna uparo djo zifikiri, raili ngamwandzao faida zahanyu. Hauka ngapvo wendji, walo pvanu harumwa Azali, sha ngwaona mikontsi yahawo neze agence, wahundrao miruhuria. Ngapvo wendji, waremao Azali, ikao kwadjadjo subuti, wambe ngwa bloquer ze agence, hauka yapvo ngwalatsao ze faida zawo. Yapvo namkeradhi, ba ngapvo solution zindji, Mnyezi Mungu yadjo runika kabuli, hosoni mwe ntsi ya Komori, sha ribali ya ndrabo, katswambilana kweli, sha hayina mndru habaki ha profit. Sha Msaidié ola ngena famiyi yahe hunu. Kana usubuti yadje. Naye, katsina honte, ya welewa ya ukaya pvanu ndjo andza nende Marseille. Nami ntsudjuwa hwenda nami waziri wa ntsi. Na Yusufu Mohamed Bwana hende, na mndru adjina, utswa harumwa gouvernement ya hidja ngudjo rengwa. Ye nyinyi pourquoi? Haukaya walo hunu ngwamwambiyao ni ndrabo. Walo hunu ngwamhadayaoni. Ngwamhadayaoni. Ye sasa walo hunu wabakisha djumwa wambilana ndrabo. Ngwao hunu kwana usubuti wala ye mtsandzani warenge mna local wambe ngwaona nao. Haukaya honte. Ngwaona honte. Ayi kwatsina honte. Yapvo izo ndjo kwandza nambe hindru wa Komori watukufu. Ndo wambiye wandru ikao ndo washangiro gouvernement ya mheshimiwa Azali Assoumani. Ndo mwambiyani ya ukaya ridja wakati wa ufikiri iho ridjo kamwenda. Ritsirenge mali na postu rizikaza hitswa. Faki Mradabi, wewe kudjadunga ye gouvernement ha intérêt ya diaspora. Hudunge gouvernement ha intérêt yaho personnel ne wandru waho. Idja wakati wakaubidi uziye ze poste ne ze video, hauka kutsina uhundrao, kutsuhundra ye faida nafsia, kutsuhundra ye faida yahe diaspora. Ye ambassadeur wakaumwaniliya, wakaumhimiliya, 24 sur 24, djumwa mtukuza, idja wakati kao yabidi yahupare, mketsi mhadisi, kadja hupara, na pvo yeye katsina hata namna ya hukaza upande wa msomo, upande wa politiki, we ngofanyo politiki nkuu, raha naye, na ngawe hunu, ngawe harumwa taabu, upande wa ezi na ezi, wakati ka ngo parso ze insulte zahe dunia, ngo parso ze insulte za wa Komori, hasibabu de gouvernement Azali. Ça, c'est le moment ya urantsi diaspora tranquille. Mtsidje mdru amba kanyi maraisi wa RDDC, we raisi wa diaspora. We tsi raisi wa diaspora. We raisi uprésenteo ye CRC ya Azali Assoumani. Wakati kao ye diaspora ndo walo wendji, no walo wendji ndo wakozao. Wadjo handza ze faida zahe mwana mkomori ziparani. Yapvo sisi karitsi pvanu ha uremia wandru makotsi. Ngasi pvanu ha uona ze ndrongoo zontsi pia, ne ze côté ze ndrongoo heli zendao. Ndo wambia ya ukaya, mtsidje mlonde cinéma, mtsidjo amba Belu ngudjo, Belu kudjo dja. Belu kana uka uparo djo subuti udja Marseille. Kana uparo djo subuti udja Marseille. Haukaya ngwadjo wone différence ya Youssouf Mohamed Boina ne wandru wa gouvernement, yo wakati yakaubidi mwone haya, mrambo ya ukaya, ça c'est le moment yakaubidi mréveiller. Mdjuwe ya ukaya izo mrendao, ikaubidi mreme mihono à la table, mpare wanantsi, mkentsi, mhadisi, ili mhundre namna ya hwendesa ntsi. Sha ndrongoo tsi gozi sha nvu. Ndrongoo tsi udjonesa ukaya, si nde rilo ne yezi, on fait ce que nous voulons. Si nde rilo ne yezi, ngarifanyo zo randzao. C'est pas comme ça. Hauka nyontsi pia, kapvana ladja ya ntsohupva. Un jour, on va laisser ce bas monde. Un jour, ngaridjo rantsi ze dhwamana zinu. Yapvo, ranyi mlo harumwa gouvernement, re wakozao ha ndrabo, ro wambo daula haki na pvo izo ndrabo katsutsa haki. Re walo harumwa gouvernement dhwalimu entsi. Nyontsi pia ngaridjo waswili mfaume ya Rabbal Alamin. Yende yarihimisa mdru mdzima. Rende rale hasara ubangweni kiyama, vaut mieux rifanye namna ya utsaha omkontsi waho wana walo hunu Ulaya, haswa haswa nde diaspora wake konyo ndzima. Mnyezi Mngu yarihafadhwi, yariauni, yentsi basauhe, yaridjaanliye mkontsi wake pvamwedja, yaridjaanliye ye masiwa yandzane, yapvendzane, pvo Mnyezi Mngu yadjo rikubali dua, haukaya yeye nde mhuu, ndo umilikisho uwo yandzao, ndo udjaanliyo uwo yandzao, sha eka nika uwo ikao katsutsaha. Hata mpaka nde yapvo, ngatsaho samaha, hawonesa ukaya, narifanye namna ya fikiri, ya weshelea, wakati ikao, si rilo Ulaya, si nde rangaliyo entsi, si nde rengezao entsi, si nde ratsungo entsi idjo avancer, yeka ye diaspora ibloqueha, kapvana djo avancer harumwa entsi, watsene diaspora, idja wakati ya mkowa dzima, wandru wafikiri, waone ya ukaya, ye diaspora ngwakozao, ye diaspora ngwasubiseo, idja wakati raisi wahe daula ufikiri, uone ya ukaya ngawe yapvo, sha un jour kuna ukaya yapvo, ça se pourrait ulawe, pvo Mnyezi Mngu adjo kusudia ulawe, hau ubaki, izo pia Mnyezi Mngu ndo ufanyo, ça se pourrait Mnyezi Mngu yahutamani, yo urongoa roho ya mwanadamu, Mnyezi Mngu, sha tsi mwanadamu, ça se pourrait Mnyezi Mngu yahupveshe heni zo adjo kaona maswilaha, vaut mieux idje wakati ya mkontsi pvamwedja, rifikiri yentsi, ritsahe namna, rahane ze insulte, ne udjewiri, ba ukotsi na tamana, hata mpaka nde yapvo, désolé, eka ledji karitsulawa normal, inu koho wana grippe, wakati ikao richange climat, hata mpaka nde yapvo, eka tsurongoa nayi, ngamtsaho samaha, eka tsamba kalima mbi, je suis tellement désolé, haukaya, c'est pas normal, sha ngamina, je suis pas tranquille, wakati ikao tsikana mdzadze hangu, yo hambwa Twaiba, mdzadze wa Eldaras, tsika udo mwishiya, tsika udo mwona, ze ntsu zinu ngamu mrongozo, ngamu mwandzishiyo, ça fait vraiment 20 jours, ntsu parisa mba habari yahe, Mnyezi Mngu yadjaanlie kange mnono, Mnyezi Mngu yamnike unono na nvuu, Mnyezi Mngu yadje kuma alaliyo, ngena ze nvuu zahe, hata mpaka nde yapvo, boum, merci beaucoup.